Selam dostlar, bu men Erke Bulan kezer. Men sizlerge top 5 lakatı körsetetin bulan Minecraft'tan. Birinci, подписаться кнопкасын ұмытпаңдар и лайк басыңдар. Бұл видео ұнатса егер. Ал біз бастаймыз. Кеттік ал. Дұстар, сендерге мен бірінші лайфхакты көрсететін болам. Ал міне. Оны бәрін білесін шығарсыңдар деп ойлаймын. Ой, төс қалды бірінші. Ол дегеніміз, мысалға, сундук, печка, немесе верстак. Иә. Сендер Ne, жүрөтүн жерде ортасында бир кнопка бар. Сонун эки рет басыңдар, отурасыңдар. Отурган соң мына жакка табышка менен жазсаңдар болот. Мисалга, "Сәлем." "Привет." "Привет." Я, осылай жазсаңдар болот. Бирок Мен көрүп турса, айтты мен привет деп. Енді сосын осындай табличканы қойға да болады. Қалай десеңдер, тады екі рет отырасыңдар. Мысалға верстакқа қойсаңдар болады. Міне. И оған мысалға алмазны меч, анау мынау. Мысалға сундукқа да жазып қойсаңдар болады. Мен де осылай жазып қоямын, мына қараңдар. Лайфхакт. Ой, қырсай. Енді мына не істейміз ол үшін нақ не үшін үстіге орнатылмағанын айтайын ол үшін мына бұзасыңдар и мына жаққа қоя аласыңдар секірейік бай отырмаппын ғой десе осылай мына қоюға да болады міне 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 Бірақ үстіге қоя алмайсыңдар. Осылайна не болды? Мына ата печка. Сундук. Верстак. Жарайды, осылайна бірінші лайфхагымыз өтті, ал біз екіншіге лайфхагқа көшетін боламыз. Міне, екінші лайфхагымызға да жеттік. Енді кіреміз. Мяу-мяу-мяу-мяу. Таңдайтынымыз. Ой. Так, короче. Осылай жер қазайық. Чтоб біздің қой кетіп қалмасын. Ну, нормально. Бұл емес енді. Үлкен шықса. А, міне. Енді біз бұдан цветін ауыстыра аламыз. Міне, ақ болған. Міне. Мысалға, қызылға. Мысалға, жасылға. Маған ұнайтын цвет. Сары. Енді біз осылайынан екінші лайфхагымыз. Егер екінші лайфхаг осындай. Егер білетін болсаңдар, комментарияға жазып кетіңдер. Ал біз үшінші лайфхагқа кеттік ал. Достар, енді үшінші лайфхагымызға да келдік. Кәсіңдерге көрсететін боламын. А, достар, сіздер 5 секундтың ішінде подписаться кнопкасын баса аласыңдар ма? 1 2 3 4 5 Егер сен подписаться кнопкасын бассаң, онда сен керемет молодессің. Егер баспасаң, білмеймін. Ал біз қаншанша лайфхакқа келдік? Иә, 3-ші примерно. Иә, 3-ші. Ол үшін бізге мынандай не керек? Осыған кіреміз. Наумызды қоямыз. И любой атты қойсақ болады. Жануарға арнап малдың қандай ат қойсақ болады? Мысалы, қойдың атын қоямыз. И осыны алатын боламыз. Иә. И біз оған барамыз. И осыған ат қойдық міне. Міне. Ей. Аты қой. Көріңдер ма? Осылайынан біздің үшінші лайк табымыз өтіп кетеді. Бұл видео ұнаса егер лайкты басыңдар. Аямай. Сосын тағы да шығаратын боламын осыны екінші бөлім. Ал кеттік ал біз төртінші.
Dostlar, endi biz 4-nji laykka qada keldik. Endi aşatın bolamız. Qanday de oylaysınlar? Men bunu bilmepdim. Minecraft oynap turup. Bugün endi tağı da jer qazatın bolamız. Şişkim emes. Şto, qaş ketpeu üçin. Mine 2 qar qoyamız. И басына асқа қоямыз. Я. Одан ол ақ қала болады. Деген біз мынандай қой қырқатын қайшыны аламыз, тойс. Мына қойдың жүнін алып тастауға болады. Енді ал енді біз бұны ақ қаланың басына аламыз. Осындай күліп тұрған болады екен. Мына асқа қалады екен бізде. И сосын осындай прикольный нәрсе болады. Қандай керемет. Анда біз 5-ші лайққа да кеттік ал. Dostlar, biz de şimdi 5-ci layıkta en sonu tayaq baldıq. Şimdi 5-ci layıkta kursat jibirin senlerge. Tak, nalar da layık. И все. Biz şimdi 5-ci layıkta senlerge kursatın bolamın. Ol için bizge nanday ağaç kerek. И biz onu koyatın bolamız. Tak, 1, 2, 3, 4... Öyle. Енді осылай қойған соң наяққа былай қоямыз. Осылайны супекетчик. Тойс. Басбалдақтарды қойып шығамыз. И сосын біз наяққа так былай қоямыз енді. Былайны. Ей. Ей, дұрыста қойылсай. Ya osılayından koyulu gerek. İyi sosun biz tağdı bitip. Nayağından da şütüp. İyi en ortasına ağaçta koyup koyamız olayından. İyi misalga osılayına tura versin. Ya. Şimdi biz nayağa birev. Ya osılayına birev. Ortasını sınırıp sayımız. İyi biz nayağa jer qazatın. Jer qazamız kazı. İyi birinci oyumuz. Ой, тойс. Қоянымыз, екі қоянымыз кетті. Бірінші бүресін байлап. Ей, байлансай. Бүресін байлап, неге байлаймыз? Бүресін екін байлан. О, байланды. Екіншісін байлап, неге байлаймыз? Одан кейін неге осылайына қоямыз? И осының үстіне неге қоятын боламыз? Ал сендерге көрсететін бол. Осылайының әдемілі әдемі кәшелке шығатын болады, тойс, качеля, я, качеля. Осы қандай керемет айтыңдар, осы үшін не ақ лайк баспасқа. Ал осы мен видео аяқтады, сәлемен болған бұл мен, Еркебұлан кезет, и лайк басуды ұмытпаңдар. Пока-пока.